Kangthilangso alangsun kedam kevang adolong prapjin pen semar pon nangji KSA Den Arong aro. Nomati constituency keparlo pon Den Arong ahithi adung kedo Jangmi Bey arong lapen Sarlip Tokbi arong anparta Kangthilangso alangsun an kachipho atovarpi adolong penang an aningkan pen sitame thengpi adolong kasemar pon chot pen ajok kethirthip adolong avedetlo. Laso ajok aphong aphong haladak arat atum kedam kevang kasiksak chetong nanglo. Hala pulo charli ariso ejang atum sitame kedam kevang kasiksak kedokok ajok Den Arong Head Branch Karbi Lo Charli Asong amephu Welson Rongpi lapen ari asangho atum ahin pen prapjin pen kethirthip adolong nangpi pon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan kachiningri pado pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepali abirta, Malong News. Kachoro pilo, nelitum kepha ateng pen apor pen nangpali apot. Pini nelitum labangso adim nangkahumri pen labangso adelong Den Arong pen kahelo kilometer 5 bak do. Laso adelong Jangmi Bey arong adelong lapen Kaibong Kro arong pen Birwar kacheleng adelong. Laso bangso atovar lake Kangthi picnic spot kedam main road lo. Aphrang pen tame labangsi, labangso atovar cheleng bomlo. Lasi labangso adelong keheno pen menang an arat atum kesung dolo. Lo kacharli atum school kedam kevang pusitame kasiksak dolo. Lasi labangso school kedam kevang kasiksak labangso theklongsi nelitum Den Arong KSA abitung pen chelangsi nelitum pini nang visit lo. Labangso adelong theklong pen abangke condition heno pinlo. Lasi nelitum Karbi Student Association ahin pen kachiningri kangtung abangke lalo local MAC, EM akehai Ritesh Enghi sir aphan sitame labangso adelong prapjin pen keselam serai aphansi chiningrilo. Jongsi alangtum akimi RCC bridge sanction ni puvoiphit sitame labangso adelong abang la thengpi adelong sitame repairing abang pi asonte mesenji, athe labangso adelong keso ke-un-e punon, lo kacharli asomar punon kedam kevang abang kasiksak thipiklo, athe adelong abang kevak adim thi-olo, lasi mo accident kadokave dokok tahai, lasi labangso kesung phophe aphrangsi ilitum aphrang kevang kemesenji aphan labangso adelong pamesen aphansi chiningrilo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.